Good morning, Matsubanji Konse Kumene Inuyo Modi. So, guys, I just want to tell you something, guys. I like Donald J. Trump. I like him a lot. I like him a lot. Trump amandisangaza opya. Okay, why Trump amandisangaza? Trump amayankhula chilungamo. Okay? Komanso Trump speaks his mind. Trump ali ngati mwana amayankhula zimene zili mu mtima. Mwana ngati wewe sana kukonda, ngati wewe kumuopsa, ngati wewe pa china chake mwana amanena that awamandinyasa amanena, like, you understand, amasayanda akuluakulu. Trump later on, okay, atha kuyankhula bodza. Trump, okay, Trump ndo abodza, koma bodzi lake simakhala ilali, amazanena chilungamo. Okay, why am I saying so? Mukumbukira nthawi imene Trump amauza wanthu kuti amayuza NATO, right? Mayuka ku Europe, zatithandizeni jonani nkhondo itiye tikaimenye Irani. Mayiko janakhala kai kumbali ife kumene kusitipita, ayi sitivaya kumene koko. So zinapeza kuti a Trump anabwera ndi ma-statement awiri akuti ndabwesa ma-statement awiri, guys. Nzikuoneka kuti anthu inu simufuna ukatsekula pa Strait of Hormuz. Ife situpafuna, ife pa Strait of Hormuz situpafuna. Nde it's either mupanga zinthu ziwiri, mupita pa Strait of Hormuz mukatsegula mukalimbana napo, tamenya a Iran ali wiki, mukalimbana napo mukatenga mafuta, kapena baya mafuta muzigula ku America. So to those countries that can't get fuel, many of which refuse to get involved in the decapitation of Iran, we had to do it ourselves. I have a suggestion. Number one, buy oil from the United States of America. We have plenty. We have so much. And number two, build up some delayed courage. Should have done it before. Should have done it with us, as we asked. Go to the Strait and just take it, protect it, use it for yourselves. Iran has been essentially decimated. The hard part is done, so it should be easy. Right? So anayankhula kuti ayi ifeyo mafuta tinawo ambiri kwambiri kuposa Saudi Arabia, kuposa Russia, kuphatikiza pakamodzi. Ife mafuta tinawo ambiri ochuluka kwambiri. We have a lot. So at this moment, right now, we have more oil production than Russia and Saudi Arabia by far. Russia and Saudi Arabia put together. If you add them up together, and by next year, it will be double that amount. Okay. Kufikira point kuti ife pasiri pomwe situpafuna. Tikungothandiza anthu ena awo. Ife kwene ndi ayi. And you know, they're affected. The amazing thing is we don't need the Hormuz Strait. We don't need it. We don't need it at all. We have so much oil. Our country is not affected by this. We have twice the amount of oil as Saudi Arabia or Russia, and soon it'll be 3 times the amount. Chris, do you want to speak to that? To the point, yona kuti Trump amauza kuti, guys, muzagula mafuta, anthu akubwera anzanu muzagula mafuta ku America. Many ships are heading to our country right now as we speak to load up with the best, but when it relates to oil, it's a good thing. But they're coming to our country right now. There are many boats coming to our country. Now, we have more oil because of Drill Baby Drill. We have more oil than Russia and Saudi Arabia put together. So if you look at Russia and Saudi Arabia, 2 big ones, we have much more oil than they have put together. And what's happening is boats are coming over here, filling up. We don't have to go through the Hormuz Strait. Mafuta anthu amuzagula ku America. Ine mukuti bwanji. Chabwino. Kunali anthu ambiri amene amayankhula achina Marco Rubio, Secretary of State. Kunali achina Secretary of War amene ali Pete Hegseth. Amadaka imapo kumayankhula kumakosambwadza kumakolalata kumakotani kuma actually amene ife timadziwa zimene zili underground. Okay? Ife nopanga be report kuti guys anthu asizili bwino, anthu asizi akufinyika. Okay. Chabwino. So ali ku summit ya G7
that was dzulo ku France wankhola statement inake Trump. Okay, Trump understand ukuthi Trump akubangela accused kwambiri for signing a deal, for cutting the deal with Iran. Hakupanga accused kwambiri hakumunena uthika banje makuti so Trump akufuna kuti adzipulumutse, so po zipulumutsa ayankhula no chilungamo chake nchonena kuti ayankhula kuti inetu akuluakulu mukundiona apa zikanakhala kuti ine Trump ndapanga zinthu za opposite sindinasene deal ijayo akuluakulu bwezi lilibe mafuta. I mean, come on. Akuluakulu athawa kuti bwezi lilibe mafuta in 4 weeks, mawiki follow. Mwezi umodzi okha basi bwezi lilibe mafuta kwa America. Bwezi lilibe mafuta. So pakadali panopa, I mean, at least anthu akunani akudusa pa Strait of Hormuz amafuta sipano ambe panga flow. I'm going to get bad press. I know that. Now, if I did the opposite, if I went out and continued to bomb them for another 4, just bomb the hell out of them, I'd get bad press on that. No, there's nothing I can do. But what this does is it allows the ships to go. If we keep bombing, those ships won't be going. And you're talking about $500, $600, $700 million a day. It's a lot of money. A lot of money. That's why the world is okay. It's liquid. It's fine. Also, we run out of reserves in about 4 weeks. You know, there are reserves all over the world, and we would really run out. And there'll be a time when you wouldn't be able to get it. And you want to see bedlam? So, meaning, kuna kuti chilungamo chichi muzaona uchina Marco Rubio aba Secretary of State wamkhanya nchiro kwangenje mbiyo manyazi la amenachi manyazi kuti akulasa bwanawa pepe ndi Iran iziva choncho finye akulasa. Yeah, that's it. Because understand kuna kuti zose ma statement ose aja makamba Trump aja ananayabodza zinali ndale. Koma pang'ono seyamba kaikulula pang'ono amba kulula. Okay. Chilungamo akulu. I mean awusamina amati tata bambenya makuti. Pamene baba banje ali kuti. I mean deal ndi mina I think talongosa deal ndi mina moyo wanaiji. Chili yosaji longoso am deal. Jambo. So people are so confused as well. Pankana kuzandi $300 billion for repatriation. So, and habang are confused. America ikwenda kulipira ndalama ku Iran $300 billion kuti akonzere economy yao. I mean akonzere zimina na unonga. A Trump atafusira nkhani imene kuti a Trump akuti niyo malipira $300 mwiza watu lankane amfuna quality, okay? Chisi chikrepa ngamba. But look at the response. A Trump akuti zaboza. That's false, fake news. Zaboza is means. If you siribanga siribega 10 cents, a Trump akuti. If you siribega 10 cents. When it comes to the $300 billion fund that he says we're not going to put any money into. It's been reported that it includes a $300 billion reconstruction fund funded by Gulf allies. That's false? It's false. People, you can invest if you want. I mean, what am I going to do? Say nobody's ever allowed to invest? No, we're not investing. We're not putting up 10 cents. And people can decide to do that, but that's up to them. The document says very clearly the United States undertakes, that's us, to create this fund, and at the end of a long sentence it says, comma, while ensuring financing of at least $300 billion, while ensuring. We call that a guarantee, and we're the guarantor. So if the Saudis and the Emiratis don't want to pump up $300 billion, it's coming from us. Is this a better deal than President Obama got? Well, no, it's not. It's not really comparable, but it's a political surrender. Dili imechitika pakati pa Iran and America. Dili imene it's a political surrender. Ndikugonja kumeneko, kumene ndikusalenda kumeneko. Nothing else. Because America yapanga guarantee, yapereka guarantee, kuti ifeyo tionesesa kuti ndalama zimene zizi zirani ziperekedwe.
who is guarantor America. So meaning ngona kuti akuzitenga ndalamazi ari ku Saudi Arabia ndi UAE, should be Qatar, UAE ndi Saudi Arabia. Iwo apanga ensure ngandama siziperekedwa apereke ndi America, chifukwa iwo ndi amene ali pamenepo. That's it. So nzijeti makamba zote atsaukana zira asiripereka komano iwo ndi amene akuyenera kuti apange ensure ndama yaperekedwa from either, we don't care, but either it's coming from them or from Saudi Arabia, Qatar, UAE, whatsoever. That's it. So pang'ono tikulula zinthu zimene tsopano zimakhala ngati zimabisika zimene anthu ena tikamazikamba anthu ena samamvesetsabe amati iniyo mukuona zoti simukuzitsata, iniyo mukuona zoti mukondera. Zinthu zizamba kubwera pa mtunda tsopano. It's time now, it's time kuti tiyambe nokuzifukula. Suri sokufuna ndife, it's like zikungopangidwa unfolded, zokha zikungotambasuka zokha. So if tikungozipanga so report kuti guys timakamba zija ndizi akuti mumwezi in 4 weeks anakhala ali mafuta mareserve zimawo mose mutauma chifukwa cha Strait of Hormuz. That's all guys, thank you so much.